sa Negros Occidental, si Ma'am Merle Garcia. Ma'am Garcia, good morning. Si Aksyon Marlon sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes, good morning, Aksyon Marlon. Thank you for inviting me to this morning. In this morning, Yes. Ano man ang akong maisabak? Yeah. Importante gid ma'am, nga gintawgan ta ka kay kabalo naman siguro ikaw kag damo sa mga reaksyon, komento ang resulta to bala sang unang adlaw nga payout bala to sang educational assistance sang DSWD. Damo nga mga lugar ma'am ang nakita ta nagpanong ang mga luyag magkuha sang ayuda. Dari sa Negros Occidental ma'am, ang report nga ang next nga payout this coming Saturday may mga naplastar na initial nga plano para hindi to masulit atong pagdagsa sa mga tao. Yes. Actually, may mga guidelines, may mga bagong advisory which may mga changes, no? They, after some first experience that we had, hindi man lang may problema sa Negros Occidental because it's all throughout the Philippines. But however, may mga changes. The national office are trying to make a strategy na para kapos lang kag ma-deliver din ang ma-address ang needs sa mga katauhan sa mga ginikanan along financial educational assistance. The first was they were supposed to apply through email. Okay. No? Now with the new guidelines naman after the series of meetings, matulog sila sa QR code. Para na nakapost na lang siya and then everybody kabalo na ni sila. But however, every LGU nag-post pagid para agud to makabulig man sa ilang mga constituents sa 31 LGUs. Second, actually, ang matabo was wala passing specific LGU, no LGU kung sa diin. But ang understanding is sige pa ang meeting karon to identify what LGU first would receive on this. Because of the complaints coming from mga politicians, mga ginikanan, media, so that's why nga nag-aswa na lang na it should be through LGU, sabay LGU. But the LGU, the social workers, will just augment, facilitate, and assist. The DSWD regional office will be the one to pay out some financial assistance, educational financial assistance. So, amo lang na ang participation sa kada LGU. Right now, at this point, hindi pa namon mabalaan kung what particular LGU, ano ang move sa national, but they assured us na we will be informed within this week kung ano ang the next nga kadtuan nga nga venue nga wherein mag-pay out sila. Okay. We will wait for that advisory action, Marlon. Okay. Ang venue, ma'am, na mention mo na gidman, last first payout, kunding venue, isa lang. Diri sa Bacolod, inang Ayala Mall. Ang natabo to gali, ma'am, nga ang beneficiaryo nga taga Bacolod, kag beneficiaryo nga taga Negros Occidental, isa lang, amo lang to gidkantuan, isang Ayala lagid nga mall. Yes. But wala man maubos kaya after kung may walk-in kita, when we say walk-in coming from outside Bacolod City. Pero wala man manakuan kaya there are those applicants who are not qualified. Now then under the new guidelines may bago naman guidelines na ginapagawas. Now wherein ang mga 4-piece beneficiaries are no longer qualified to avail this program, this assistance. O hindi na sila pwede. Those nga 4-piece nga nakabaton sang Saturday, they are required to pay back. If and if found out nga naka-avail sila last Saturday. However, kung hindi na nila mabalik in full amount, pwede nga i-staggered ang funds sa deduction sang ilang
4-piece na assistance that will be received every quarter. So amo na lang na guidelines sa bangko. So laban-laban ma'am nga sa next nga payout ikaduwa ini nga Saturday, August 27, mabulig na ang every LGUs. Yeah. Mabulig na sila to facilitate na kuan kay para hindi magdinaguso. This is worst give man tuod ni nga kuan. Mga hindi na magdinaguso ang mga tao because nakasunod na sila sa QR. Once nakasunod na sila, ginasala, ginavalidate na dira. So ma-facilitate na lang ang LGU concerned or DSWD counterparts ng DSWD naton sa per LGU to facilitate ang pag-payout. But the regional office, the regional staff would be the one to conduct some payout. Okay. Mention mong 4-piece mo kadamo sa pamangkod rin sa akong sa communication, no? Ang bot silingon sa ma'am Merle, ang 4-piece beneficiaries hindi cover sa siling educational assistance. Yeah. Kay in the first place, Aksyon Marlon, ang ilang benefit nga nabaton, kundi may tatlo para nga estudyante, that is already an educational assistance. So hindi na sila pwede magbaton. Sa educational assistance, naging ang one-shot program karon, hindi na sila kabaton. Kaya sila every month sila to answer the needs of their children. So bawat children has the budget per month. Okay. So hindi na sila qualified. Ma'am, ang payout site per LGU na? Yes, accordingly. But we will have to wait for the final advisory. Let's pray lang na this will be a successful one. Kaya kaluoy man ang national office, ang regional office staff. Naluoy kami, that's why we suggested, we offered nga ang mag-augment na lang gid ang LG and will the counterpart of the social workers of the different LGUs will just facilitate para matawhay ang pag-payout. Because actually during payout, this is a simple activity. This had been our activity services provided to constituents, and this is not new to us. Daling lang for a short period of time na wala sang preparation. Correct. Medyo nagkandara pa ini. But ini chicken feed lang ni sa amon niya. Sa amon mga social workers because karon nga subo nga may payout for the financial assistance for the ODET, no? ODET. Continue, that's an additional financial assistance downloaded by the DBS. This is not new to us. We're already used to this. But the only thing is, lain subong because this is a one-shot. Parang we were not given, wala sang social preparation, wala sang preparation on the part, wala sang coordination on the part sa DSWD kag sa amon. But let's not place the blame on the DSWD staff because nakita niyo man kung how they exerted their efforts just to deliver, to serve the people na qualified for the educational assistance. So laubantang sa second nga payout, mabalaan tara ma'am ang figures per LGU na kay ang sa first nga payout to ang figures nga nakuha ko to is 587 mo. O Kabilugan to Negros Occidental Bacolod City itong 587. Sa pabangkot kung pilang sa Negros Occidental, pilang sa Bacolod, wag ito mabalaan. Hindi ito kabalo kay nagsunod sila sa QR. Nag-start ang QR yesterday, nag-establish QR code ang regional office or national office para makasulod sila dito. Kay Sam has applied through email, hindi man mabaton. So this time, naka-access na sila. So dito full manggod ang sa QR code na may mga information. Rather than sa first naton na system was to apply in an email wherein ang ibutang lang naton ang name of the children, how old is how old are the children, anong grade nila. But take note, I have to emphasize also, tatlo lang gid ang maka-avail sa Sinika program in every family. Regardless kung 5 sila
tatlo ng gid. Aha. Kag ang screening bala ang pag-screen ara may ginhatag sa LGU no? No. Oh? Ara na siya sa QR. Okay. Ang QR, nakasulod lang sila sa kuan sa region. Okay. So sila ang region after the validation kay may kuan sila mo may makasulod na sila right now gali ang Iloilo 40,000 na eh. So ang matabo karon is they will inform per LGU kung sino tong nakasulod sa ilang nga LGU para makabulig ang LGU. Aha. Oo, andira na tahat-taanay kay we're waiting for the final advisory. Right now, ang among nabaton is these are the things na it will be there is a coordination with the LGU. Ma'am, Dila lang kami hasta. Okay, ma'am, clarify ko lang mention mo kaina ang 4-piece nga nagbaton sa una nga payout kinahanglan gid nilang ibalik. Yeah, kinahanglan gid. Oo. Pwede nga staggered kay iban ba siya nagasto na? Balikan ta si Ma'am Merle Garcia. Kaya interesado ko to, first nga payout, ulihin na lang galigin pabalo nga hindi pwede nga magbato sa ding educational assistance ang 4-piece beneficiary. Tinagbato na tong iban, kinahanglan nga ibalik na lang ni. Ug ali ang problema da. Ang iban ba siya nagasto na nga naglinya sila nagkanto sila bangod way sila sang kwarta. Ma'am Merle, ang 4-piece bala nga nagbaton sa first nga payout, kinahanglan nila nga ibalik ang ginbato nila nga kwarta. What if kung nagasto nila? Nagasto na? Nagasto na, oo. Wala problem, Aksyon Marlon, because may control ang region kung sino ang nakabaton among the 4-piece members. So, ang matabaton man, staggered man ang pagdidak. Okay. Sige. Ma'am, ang mensahe mo na lang, sa mga kwalipikado nga managkuha pa sa sining educational assistance sa sining nabilin nga mga 5 pa ka mga Sabado. Go ahead, ma'am. Okay. Ang isa ko gid nga kuan, this is for the information of those nga wala kabalo kundiin and how to apply. Please access the QR code posted in the Facebook. Ara man siya sa i-google nyo lang, no? So dira ka mo masulod because sa ang LGU will not be the one to validate sang ina nga QR. So this is directly encoded dito sa aton na regional office. Next is those nga nakasulod na and may confirmation na, then we will inform you kung diin ang mga schedules ng payout for the northern and the southern part. So, amo na lang na we are still waiting nga hindi kita magdinaguso kay kung qualified gid ka mo kag may confirmation, mabaton nyo gid na. Hindi na kita magdinaguso nga hasta magkalipungan ng iban na tao, and then the blame would be on the part of the DSW. As much as we wanted to provide the service, we wanted the LGU would want to facilitate everything because that after all, these are the constituents of the LGU's concern. Sige. Ma'am Merle Garcia, ma'am, salamat gid sa information dako gid mabulig ni no para sa mga negrosadon nga nagahulat sang sining ayuda halin sa DSWD. Ma'am, salamat kaga. Good morning. Sige, salamat man Aksyon Marlon. Good morning. Okay. Aksyon Hotline.